En Loreto existe más de 5 millones de hectáreas de aguajales que constituyen uno de los ecosistemas más valiosos del planeta. Por ello, el proyecto Aguaje viene impulsando la campaña Consume Aguaje de Bosques Manejados, cuyo propósito busca mejorar la capacidad de manejo y uso sostenible del fruto emblemático de la región, el aguaje, mejorando así la calidad de vida de muchas familias loretanas. De esta manera, colaboramos con el cuidado y conservación de los aguajales. Por eso, Consume Aguaje de Bosques Manejados. Gerencia Regional del Ambiente, trabajando por el cuidado y protección del ambiente.